Getur ekki bara sagt pappa að koma að sækja mig? Njóttu þess að vera í fallegu náttúrunni. Knús, þín elskandi mamma. Drottningin sem mætti að svæði þegar hún kemur heim. Fannst eitthvað? Vill að sjá hann, Brylli. Fannst þú eitthvað? Bara þig. Fannst þú hvað ég sagði með náttúruna? Hún tekur bara það sem henni sýnist. Þú ert þú sem ætlar að drepa hann, ekki náttúruna. Þú veist það hættulegt skrýmsli sem að býr hérna. Hún getur breytt sér í fallegan, hvítan svan þannig að hann getur lokkað þig ofan í vatnið þar sem þú drukknar. Þegar ég var að tala við litlu stelpuna einn dag sá ég dóttur hennar á túni. Hún gæti lifað svo ástríðufullu lífi ef hún vildi það. En hún mun ekki gera það. Hún á eftir að drepa sitt eigið potensial. Þetta er öðruvísi venjulega. Hvað er í venjulegt? Ertu hrædd við nykurinn? Veistu að það engin nykur. Það bara gömul saga.